Le cœur battant à tout rompre, je poussai la porte du salon, ignorant que ce geste banal allait fissurer les murs de ma solitude comme un séisme. Une voix rauque, chargée de mystère, s'éleva derrière le comptoir. Asseyez-vous, mademoiselle, et laissez-moi transformer non seulement vos cheveux, mais votre destin. Et là, dans le miroir embué, nos regards se croisèrent. Le sien, un abîme de velours noir, le mien, un cri muet d'un amour perdu. Barcelone bruissait sous le soleil implacable de l'été. Une ville où les ombres des godilles se mêlaient au rire des passants. Mais pour moi, Léna, c'était un exil forcé. À 28 ans, j'avais fui Paris après la trahison de Camille. Cette femme qui m'avait aimé avec la férocité d'un ouragan, pour mieux m'abandonner comme une tempête qui passe. Les rues de la Sagrada Familia, avec leurs flèches torsadées vers le ciel, me rappelaient trop les rêves brisés. Les nuits où nos corps s'entremêlaient dans l'urgence d'un amour lesbien vorace. Interdit par le monde mais sacré dans nos cœurs. J'avais besoin de changement. D'un rituel profane, une nouvelle coupe de cheveux. Le salon Elmechon Rebelde, niché dans le quartier gothique, m'avait attiré par une pancarte fanée promettant des transformations qui touchent l'âme. Ridicule, pensais-je en entrant. Mais mon reflet dans la vitrine cheveux ternes, yeux cernés hurlait le contraire. La clochette tinta comme un avertissement. L'air embaumait le jasmin et l'huile d'argan. Un parfum qui évoquait les jardins secrets de l'Andalousie. Mais teinté d'une élégance française que je reconnaissais instinctivement. Derrière le comptoir, elle était là, Mélina. 32 ans. Peut-être. Avec une crinière de boucles noires indomptées qui cascadait sur ses épaules comme une cascade de nuit. Sa peau olive, héritage d'un sang basque mêlé à des racines catalanes, contrastait avec le blanc immaculé de sa blouse de coiffeuse, ouverte juste assez pour laisser deviner la courbe d'un collier en argent finement ciselé. Ses yeux, sombres et profonds comme les fonds de la Méditerranée, me transpercèrent avec une intensité qui me fit vaciller. Bienvenue, dit-elle d'une voix chaude, roulante, avec cet accent catalan qui chantait comme une mélodie de satie française dans l'âme, espagnole dans le corps. Je suis Mélina. Qu'est-ce qui vous amène dans mon humble atelier de métamorphose? Je m'assis sur le fauteuil de cuir usé, face au grand miroir ovale qui reflétait non seulement ma silhouette amaigrie, mais aussi la sienne, penchée sur moi comme une prêtresse païenne. Juste. Une coupe. Quelque chose de radical. Pour oublier. Ma voix trembla, trahissant la faille. Elle posa ses mains sur mes épaules, ses doigts effleurant ma nuque avec une douceur qui n'était pas professionnelle. Un frisson remonta le long de ma colonne. Un écho à des caresses oubliées. Oubliées? Ah! Ma belle. Les cheveux gardent les secrets du cœur. Dites-moi. Qu'est-ce qui vous ronge? Son souffle effleura mon oreille. Et je sentis mon pouce accélérer. Était-ce l'air chargé d'électricité de Barcelone? Ou cette femme qui, en un instant, dénudait mon âme? Tandis que ses ciseaux dansaient dans l'air, mordant les mèches châtaines qui tombaient comme des larmes sur le sol carrelé de mosaïques bleues. Elle tira de moi des confidences que je n'avais avouées à personne. Camille. Cet artiste peintre aux lèvres carmin et aux promesses empoisonnées. Qui m'avait quitté pour un homme caprice? Avait-elle dit. Mais je savais que c'était la peur. La société qui nous étouffait dans ses chaînes invisibles. L'amour entre femmes. Murmura Mélina en taillant une frange irrégulière sur mon front. C'est comme le flamenco, passionné. Douloureux. Mais éternel.
J'en sais quelque chose. Sa voix se brisa légèrement. Et je vis dans le miroir un voile passer sur ses yeux. Qui était-elle? Cette coiffeuse qui lisait en moi comme dans un roman de Proust? Les jours suivants, je revins. Pas pour mes cheveux, ils étaient déjà courts. Effilés. Un pixie audacieux qui me rendait plus forte. Plus moi-même mais pour elle. Nos conversations s'allongeaient comme les ombres du soir sur la Rambla. Mélina me parlait de sa vie, née à Bilbao. Élevée à Barcelone par une mère veuve qui tenait un petit café dans le Born. Elle avait fui un mariage arrangé à 19 ans pour embrasser sa vérité, une vérité lesbienne. Affirmée dans les nuits folles des clubs underground de la ville. Où les baisers volés défiaient les regards inquisiteurs. J'ai aimé une danseuse. Autrefois. Confia-t-elle un après-midi pluvieux. Ses doigts entremêlés aux miens sous le prétexte d'un shampoing. Elle s'appelait Sofia. Belle comme un tableau de Picasso. Mais fragile comme du cristal. Elle m'a trahi pour la gloire. Pour un producteur qui lui promettait les lumières de Madrid. Son rire était amer. Teinté de sel. Je serrai sa main. Sentant la chaleur de sa peau contre la mienne. Et pour la première fois depuis Camille. Mon cœur s'ouvrit comme une fleur sous la pluie catalane. Bientôt. Nos rendez-vous devinrent des escapades. Nous marchions le long de la Barceloneta. Pieds nus dans le sable tiède. Les vagues léchant nos chevilles tandis que le soleil se noyait dans l'horizon en teintes de safran et d'ocre. Mélina riait. Libre. Ses boucles fouettées par le vent marin. Et je la regardais. Émerveillée par cette femme qui transformait la douleur en poésie. Un soir. Sous les arches du parc de la Ciutadella. Elle m'embrassa. Ses lèvres, douces et exigeantes, avaient le goût du vin rouge de Priorat corsé. Enivrant. Léna, murmura-t-elle contre ma bouche. Tu es ma muse inattendue. Laisse-moi te coiffer l'âme. Nos corps se pressèrent l'un contre l'autre. Cachés par les palmiers murmurants. Et dans cette étreinte, je retrouvai la ferveur d'un amour lesbien pur. Sans compromis. Comme celle décrite dans les lettres secrètes de Colette. Mais l'amour, en Espagne comme en France, est un feu qui consume. Les murmures commencèrent, des clientes du salon. Jalouses de notre complicité. Chuchotaient sur les fréquentations douteuses de Mélina. Puis vint le conflit. Un soir. Alors que nous dînions dans une bodega cachée du Raval. Au mur tapissé de faïence azuléjo. Son téléphone vibra. Un message. Vu par inadvertance, reviens. Ma chérie. Paris t'attend. Sofia. Mon sang se glaça. Sofia. La danseuse? Celle qu'elle avait pleurée? Ce n'est rien. Balbutia Mélina. Mais ses yeux fuyaient les miens. Comme un ciel d'orage. Je me levai. Renversant mon verre de sangria qui rougit la nappe comme une plaie ouverte. Tu m'as menti. Tout ça n'était qu'un jeu. Une coupe de plus dans ta collection de cœurs brisés? La nuit fut un tourbillon de reproches. Je rentrai dans mon appartement loué près de la Casa Batlló. Les murs ondulants comme dans un rêve fiévreux. Mélina me suivit. Suppliante. Ses boucles défaites collant à son front moite. Léna. Écoute-moi. Sofia est revenue? Oui. Mais c'est du passé. Elle veut que je la rejoigne pour une tournée? Mais mon cœur. Mon cœur est à toi. Nous nous disputâmes jusqu'à l'aube. Nos voix se brisant sur les pavés. Évoquant les drames de Racine Passion. Jalousie. Rédemption impossible.
Je la repoussai. Mais ses larmes sur ma peau étaient un poison doux, ravivant le désir malgré la rage. Les semaines suivantes furent un exil dans ma propre ville. Barcelone, avec ses mosaïques éclatantes et ses fontaines chantantes, devint un labyrinthe de souvenirs douloureux. Je évitais le salon, mais chaque rue me ramenait à elle, le parfum de jasmin près de la cathédrale, le bruit des castagnettes d'un spectacle de rue rappelant ses rires. Léna, la Parisienne en fuite, se retrouvait piégée dans un mélodrame espagnol, où l'amour lesbien n'était pas seulement un choix, mais une rébellion contre les vents contraires de la tradition. Mes amis, appelés en renfort depuis la France, me conseillaient la prudence, les cœurs espagnols brûlent vite. Ma chérie. Mais ils laissent descendre. Pourtant, dans la solitude de mes nuits, je revivais nos étreintes, ses mains explorant mes courbes avec la délicatesse d'un sculpteur. Nos souffles mêlés dans l'urgence d'un secret partagé. Mélina, de son côté, sombrait. Le salon, autrefois vibrant de musique flamenco et de rire, se fit silencieux. Ses ciseaux, ses outils de renaissance, restaient inertes sur l'établi. Sofia, cette ombre du passé, avait débarqué à Barcelone comme un fantôme vengeur. Danseuse étoile reconnue à l'Opéra de Paris, elle était revenue non par amour pur, mais par calcul. Une blessure au genou l'avait reléguée au rang de has-been. Et Mélina, avec son réseau dans le monde artistique underground, représentait un billet pour un comeback. Elle me flatte. Elle me supplie. Confia Mélina à son miroir un soir. Mais ses yeux trahissaient le doute. Sofia, 35 ans, élancée comme une flèche, avec des cheveux roux flamboyants et un sourire qui désarmait les foules, incarnait le glamour que Mélina avait autrefois idolâtré. Mais l'amour véritable? Non. C'était une chaîne dorée. Le conflit éclata lors d'une fête masquée au Palo de la Musica Catalana. Un palais de verre et d'or où les notes de violon s'enroulaient comme des serpents autour des colonnes modernistes. J'y étais allée pour me noyer dans la foule, masquée d'un loup noir qui cachait mes yeux gonflés. Et elle était là, Mélina, radieuse dans une robe de soie écarlate qui soulignait sa silhouette voluptueuse, au bras de Sofia. Le choc me frappa comme une lame. Elle dansait un tango langoureux, corps pressés l'un contre l'autre, et je vis la main de Sofia glisser sur la hanche de Mélina avec une possessivité qui me noua la gorge. Aveuglée par les larmes, je m'approchai, arrachant mon masque. Traîtresse, criai-je, ma voix perçant la musique comme un cri de mouette. Les têtes se tournèrent, murmurent comme un essaim d'abeilles. Mélina pâlit, se détachant de Sofia pour me rejoindre dans un recoin ombreux. Léna, ce n'est pas ce que tu crois. Sofia m'a forcé à venir, pour sauver les apparences. Je t'aime. Toi. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une trahison plus profonde. Sofia s'approcha. Son parfum de tubéreuse étouffant l'air. Laissez-la tranquille. Petite Française. Mélina et moi. Nous avons un passé que vous ne pouvez effacer. Ses yeux verts, froids comme l'acier, me défièrent. Le haut de la soirée fut un chaos, accusations volèrent, verres se brisèrent, et je quittai le palais en courant. La pluie de Barcelone lavant mes joues comme une absolution refusée. Mélina me suivit dans les rues luisantes, ses talons claquant sur les pavés. Attends, supplia-t-elle, m'attrapant par le bras sous un porche gothique. Nos corps se heurtèrent. Et dans la fureur,
Nos lèvres se trouvèrent à nouveau un baiser sauvage, désespéré, chargé de sel et de regret. Je la repousse. Léna. Pour toi. Pour nous. Pourtant, le doute s'insinua comme une ombre. Les jours suivants, je la vis avec Sophia, des déjeuners professionnels au café de la mère de Mélina. Des répétitions tardives dans un studio du Exemple. Était-ce de la jalousie maladive? Ou une trahison réelle? Mon cœur, ce traître, oscillait entre la passion et la peur. Une nuit, incapable de dormir, je me rendis au salon après minuit. La porte était entr'ouverte, lumière tamisée. Et là, dans le fauteuil où tout avait commencé, je les surpris, Mélina et Sophia, enlacés, murmurant des promesses. Non pas un baiser, mais une conversation intime. Sophia pleurant sur l'épaule de Mélina, implorant un pardon pour les années perdues. Mon cri les sépara. Assez. Tu joues avec le feu, Mélina. Et tu nous brûles toutes les deux. Elle se leva, les yeux emplis d'un désespoir qui me désarma. C'est la dernière fois. Je le jure. Sophia est brisée. Elle a besoin d'aide. Mais mon amour. Sa voix se brisa. Et je vis la vérité, Mélina. Cette femme forte aux boucles indomptées était une sauveuse, piégée dans ses propres chaînes d'empathie. Nous parlâmes jusqu'au lever du soleil, nos âmes nues sous la lumière crue des néons. Je lui confiai mes peurs les plus profondes, la crainte d'être l'autre, la lesbienne éternelle en second plan, comme dans les romans de Marguerite Yourcenar où l'amour est un exil choisi. Elle pleura, avouant que Sophia représentait non l'amour, mais un fantôme de jeunesse. Une erreur qu'elle voulait exorciser pour moi. Le répit fut bref. Le vrai eau de la vague survint une semaine plus tard, lors d'une exposition d'art lesbien clandestine dans un entrepôt du Poblenou. Les murs étaient couverts de toiles abstraites évoquant des corps féminins entrelacés, des couleurs vives comme des cris de liberté. J'y allais pour me ressourcer. Mais Mélina y était, invitée par Sophia pour une performance dansée. La salle était bondée de femmes amantes, artistes, rebelles dans une atmosphère de sororité électrique. Sophia dansa d'abord, son corps tordant l'espace avec une grâce tragique. Puis elle invita Mélina sur scène. Elles exécutèrent une chorégraphie improvisée, mains liées, regards fusionnés, et le public applaudit, ignorant le poignard dans mon cœur. C'était plus qu'une danse, c'était une déclaration, une réconciliation publique qui me reléguait au rang de spectatrice blessée. Je m'enfuis avant la fin, courant vers la plage déserte du Bogatel, où les vagues grondaient comme ma rage. Le sable froid sous mes pieds nus. Je hurlais dans le vent, laissant les larmes couler librement. Pourquoi l'amour lesbien devait-il toujours être teinté de drame? De choix impossibles? Était-ce le poids de l'Espagne, avec ses cathédrales oppressantes et ses passions latines? Ou la malédiction universelle des cœurs qui aiment trop fort? Mélina me trouva là, à l'aube, enveloppée dans une couverture de laine qu'elle avait prise au salon. Je n'ai pas dansé pour elle, Léna. J'ai dansé pour nous, pour exorciser ce passé. Elle s'agenouilla, ses boucles humides collant à son visage, et posa sa tête sur mes genoux. Dans ce geste humble, je vis la femme derrière la coiffeuse, vulnérable, humaine, aimante. Nous restâmes ainsi des heures, le soleil se levant sur la mer comme une promesse fragile. La trêve que nous nous accordâmes fut un baume précaire,
Comme ces accalmies dans les opéras de Bizet où l'on sait que la tempête gronde encore sous la surface. Nous reprîmes nos rituels, matin au salon, où Mélina taillait mes cheveux avec une tendresse renouvelée. Ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma peau, soirée dans les ruelles du gothique. Main dans la main. Défiant les regards curieux par notre simple présence. L'amour entre nous s'approfondit. Devenant ce mélange rare de tendresse et d'urgence des nuits où nos corps s'exploraient avec la patience d'un vin millésimé. Des murmures en français et en catalan qui tissaient un langage secret. Tu es ma sagrada? Léna. Chuchotait-elle. Ses lèvres sur ma clavicule. Incomplète sans toi. Mais Sofia ne lâchait pas. Elle bombardait Mélina de messages. De fleurs livrées au salon des roses noires symbolisant un amour maudit. Qui pourrissait dans les vases comme nos espoirs. Un après-midi. Alors que je triais des tissus pour un projet de mode que j'avais lancé à Barcelone, une collection inspirée des amours interdites. Avec des coupes asymétriques évoquant des cœurs fendus. Mélina rentra pâle comme un spectre. Elle menace de tout révéler. Avoua-t-elle, s'effondrant sur le canapé de mon appartement. Notre histoire? À toutes les deux. À ma mère? À la communauté artistique. Elle dit que si je ne l'aide pas pour sa tournée, elle parlera de notre passé comme d'une faiblesse. Le chantage. Ce poison lent s'infiltra dans notre bulle. Mélina, fière et indomptable, se mit à douter, retournerait-elle à Sofia par pitié? Ou briserait-elle le cycle pour moi? Le conflit interne de Mélina se mua en tempête extérieure lors d'une confrontation au café de sa mère. Un lieu chargé d'histoires mûres jaunies par la fumée des cigares. Arômes de churros et de café torréfié flottant comme des souvenirs. J'y étais allée pour rencontrer Doña Carmen. La matriarche aux cheveux blancs noués en chignon sévère. Qui avait toujours su pour les inclinaisons de sa fille sans jamais les juger. Mais Sofia était là. Installée à la table familiale. Son bras possessif autour des épaules de Mélina. Regardez qui arrive. La petite rivale. Sifflait-elle avec un sourire venimeux. Doña Carmen, sentant la tension, posa ses tasses de porcelaine avec un claquement sec. Asseyez-vous. Mes filles. L'amour n'est pas un champ de bataille. Ce qui suivit fut un drame en 3 actes. Digne d'une pièce de Lorca transposée à Barcelone. Sofia accusa Mélina de l'avoir abandonnée jadis pour une vie de pacotille dans ce salon miteux. Mélina riposta en révélant les mensonges de Sofia. Ses aventures multiples qui avaient brisé tant de cœurs. Moi. Spectatrice muette d'abord. Je finis par exploser, vous parlez d'amour comme d'une possession. Mais l'amour lesbien. C'est la liberté. Pas ces chaînes que vous tissez. Ma voix résonna dans le café. Attirant les regards des habitués des vieux Catalans aux yeux plissés par les ans. Qui hochèrent la tête en silence. Complices de nos luttes invisibles. Sofia se leva. Théâtrale. Renversant sa chaise. Tu ne comprends rien? Française. Mélina m'appartient. Nous avons dansé ensemble sous les étoiles de Grenade. Nous avons pleuré dans les bras l'une de l'autre. Toi. Tu n'es qu'un caprice? Une coupe de cheveux qui repousse. Ces mots me transpercèrent. Écho cruel à ma propre histoire avec Camille. Mélina. Déchirée. Se tourna vers moi, par. Léna. Laisse-moi régler ça. Mais je refusai. Plantant mes yeux dans les siens. Non. Nous réglons ensemble. Ou pas du tout. Doña Carmen intervint alors. Sa voix rocailleuse comme le mistral provençal. Sofia. Ma fille a choisi. Et si tu l'aimes vraiment?
Tu la laisseras voler. La rupture fut brutale. Sofia quitta le café en claquant la porte, jurant vengeance dans un torrent de castillan fleuri de jurons. Mélina s'effondra dans mes bras, secouée de sanglots qui libérèrent des années de poison. Nous rentrâmes chez moi, enlacés dans le taxi brinque-ballant. Et cette nuit-là, notre amour se consuma dans une urgence cathartique, corps entremêlés sur les draps froissés, peau moite sous la lune barcelonaise filtrant par les volets. Je te choisis. Toi, murmura-t-elle à l'aube, ses doigts traçant des vœux sur mon dos. Pour toujours. Pourtant, la trahison couvait encore, plus insidieuse. Quelques jours plus tard, un article anonyme parut dans un blog artistique local, La coiffeuse de Barcelone et son passé scandaleux, une histoire d'amour toxique. Les détails étaient intimes, blessant nos nuits, nos doutes, déformés en ragots. Sofia. Bien sûr. Le salon fut assailli de curieux, de jugements. Mélina, orgueilleuse, ferma les portes, refusant de plier. Moi, je la soutenais, mais la peur grandissait, et si cet amour nous détruisait? Le climax arriva par une nuit d'orage, typique de la Méditerranée enragée. Le vent hurlait dans les rues du Raval, la pluie fouettant les vitrines comme des larmes divines. J'étais au salon, aidant Mélina à ranger, quand Sofia surgit. Trempée, hystérique. « Tu crois que c'est fini ?» cria-t-elle, brandissant un contrat froissé. « J'ai tout perdu à cause de toi. Ma tournée, ma réputation. » Mélina la repoussa. Mais Sofia, dans un geste de désespoir, agrippa un flacon d'huile capillaire et le lança non sur nous, mais contre le miroir, qui se fissura en une toile d'araignée symbolique. « Brise-toi. Comme nos cœurs. » hurla-t-elle. Je m'interposai, mon corps entre elles, sentant la rage de Sofia contre mon dos. Arrêtez. L'amour n'est pas une guerre. Mais c'était trop tard. Mélina, voyant le miroir, ce symbole de nos transformations brisées, craqua. Elle gifla Sofia. Un claquement sec qui résonna comme un verdict. Sors de ma vie. Pour de bon. Sofia recula, le visage marqué non par la main, mais par la vérité. Elle était seule. Son chantage impuissant face à un amour authentique. La police fut appelée par un voisin, Sofia fut emmenée. Non pour violence, mais pour trouble à l'ordre public. Nous restâmes seuls dans le salon dévasté. Le tonnerre grondant au dehors comme un cœur grec. Mélina pleura contre mon épaule. Et je la berçai. Nos cœurs battant à l'unisson. Nous rebâtirons. Promis-je. Plus forte. L'orage passé, Barcelone se réveilla sous un ciel lavé, d'un bleu pur comme les yeux d'un amant pardonné. Le salon rouvrit ses portes une semaine plus tard. Transformé, le miroir brisé fut remplacé par un nouveau, gravé de motifs floraux inspirés de dalles, un clin d'œil à la résilience surréaliste de l'Espagne. Les clientes affluèrent. Non par curiosité malsaine, mais par solidarité, des femmes du quartier, lesbiennes ou alliées, qui venaient pour une coupe et restaient pour un café. Un récit partagé. Mélina, revigorée, taillait les cheveux avec une ardeur nouvelle, ses boucles dansant comme des flammes apprivoisées. Moi, j'exposais ma collection dans une petite galerie voisine. Des robes fluides en lin teinté de bleu méditerranéen, évoquant la fluidité de nos identités.
Sofia disparut de nos vies comme un mauvais rêve parti pour Madrid. Paraît-il. Pour une thérapie loin des projecteurs. Son départ fut une libération. Mais il laissa des cicatrices, Mélina. Hantée par le chantage. Apprit à poser des limites, moi. Je compris que l'amour n'efface pas les ombres, mais les illumine. Nos soirées devinrent des havres, dîner aux chandelles sur le balcon de mon appartement. Surplombant les lumières scintillantes de la ville, promenade au parc Güell. Où les bancs ondulants de Gaudi nous accueillaient pour des baisers volés au coucher du soleil. Tu m'as sauvée, Léna, confiait-elle un soir. Sa tête sur mon giron. Tandis que les étoiles perçaient le voile de la pollution. Pas seulement de Sofia, mais de moi-même. De cette peur d'aimer pleinement. L'amour lesbien. Dans ce coin d'Espagne imprégné d'une sensibilité française, celle des exils volontaires. Des passions contenues dans des lettres parfumées se révéla non comme un drame perpétuel, mais comme une danse harmonieuse. Nous parlâmes de l'avenir, un voyage à Paris. Pour que je lui montre les quais de Seine où j'avais autrefois pleuré Camille, un atelier commun. Salon et mode entremêlés. Pour des femmes qui cherchaient plus qu'une apparence. Doña Carmen nous bénit un dimanche. Lors d'un repas familial où les paellas fumantes et les vins de Rioja scellaient les alliances. Mes filles, dit-elle, levant son verre. Que votre amour soit comme le vent de la mer, libre, indomptable, éternel. Pourtant, le dénouement ne fut pas sans ombre. Un matin d'automne, alors que les feuilles des platanes jaunissaient les avenues, je trouvai une lettre de Camille, une réconciliation tardive, des excuses pour la trahison. Je la lus à Mélina. Et ensemble, nous la brûlâmes dans un brasero du jardin, riant des cendres qui s'envolaient comme des papillons libérés. C'était notre rituel de clôture, un adieu aux fantômes. Mais la vraie épreuve vint plus subtilement, une cliente, une jeune activiste, nous confronta sur la normalisation de notre amour dans une ville encore marquée par l'homophobie latente. Êtes-vous heureuse? Vraiment? Ou juste survivante? Demanda-t-elle. Mélina, sage désormais, répondit, heureuse? Non. Pas toujours. Mais entière? Oui. Et c'est la plus belle métamorphose. Le point culminant de notre histoire non plus un cri, mais un murmure se déroula sous la pluie fine d'un soir de novembre. Dans cette rue pavée du quartier gothique où notre passion avait failli s'éteindre. Nous nous faisions face. Comme dans ce souvenir gravé dans mon esprit, moi. Robe blanche mouillée. Cheveux courts effilés par le vent, elle. Manteau sombre ouvert. Foulard rouge noué lâchement. Pas de cri. Pas de fureur, juste une main tendue. Un regard qui disait tout. Reste avec moi. Léna. Pas pour défier le monde, mais pour le célébrer. Nos lèvres se joignirent sous l'averse. Un baiser lent. Profond. Chargé de l'eau du ciel et des larmes de la terre. Autour de nous, Barcelone bruissait, rire lointain. Musique d'un accordéon errant. L'écho d'une ville qui, lentement, apprenait à aimer sans entrave. Aujourd'hui, un an plus tard, le salon prospère. Et notre amour, comme une vigne de la Rioja, s'enracine profondément. Il n'est pas parfait, il y a des disputes pour des riens. Des nuits où le doute chuchote, mais il est humain. Profondément humain. Dans ce monde qui nous a tant demandé de nous cacher, nous avons choisi la lumière, celle des miroirs qui reflètent non des masques, mais des âmes nues. Et si la vie est un salon de coiffure? Alors Mélina m'a donné plus qu'une coupe, elle m'a redonné un cœur.
battant au rythme d'un amour lesbien éternel. Romantique et rebelle. À la française dans l'âme. À l'espagnol dans le feu. Ainsi s'achève notre histoire. Non par une fin, mais par un commencement. Car l'amour, vrai, ne se coupe pas, il se laisse pousser. Sauvage et libre.